Hello, good morning guys and welcome back. Welcome back to our new video. Sob manu ke swagat aro kuri ase, aro kuri ase, aro kuri ase. Hoile bi aji moi la dukan la letra sabi to. Hey, manu khan cha khai kena we. Hey, hey, hey. Aro etu sabi, rati te manu khan ahi kena khai dia na. Etu sabi to. Aji to man, aji to bishi deri uthise. Bishi pra bi bishi deri uthise. Ekdam gussa uthise. Hoile bi sapna eman bhal pai thakise na. Sapna bishi bhal pai thakise. Etu nimite bishi deri uthi jaise to aji to. Hoile bi eku nai, ketiaba to olop rest bi kuri lobo. Hoile rest la kotha nohoi to. Mon aram nathaka hoise etia. Etia mon bishi aram nathaka hoise. Etu pra ekdam gussa bi lagi ase. Heran bi lagi ase. Ki karne ase koile to na, apni khan jane. Ami olop daily utha manu. Hoile bi matlab moi olop jaldi utha nai koile to, etu matlab moi to olop gao thik nai na, gao thik na thaka pra enika ase. To matlab moi la gao olop komzori ase, komzori pra bira ase. Etu hi mon dukh ase, nahole to eku mon dukh nai. Aro etu dada to sabi to ekdum moi niche pra ja ase, tai la jaga to. Aro morning to hodai koa nishina, aro etu morning bishi bhal view. Etia olop olop kuri na din bi gorom hoi ase. Etu pra morning te bi ekdum thanda bi laga bi nohoi. Ekta chill bi nai na. Koi ni ase. Aro etu ase amazing view. Sabi to. Ayaka. Moi la mobile bia ase, nahole to view tu eman bhal ase de. Oh. Etu tower te poila manu suicide kurina morishe to. Ash. Sabi. Aro etu ase bhalu. Etu dumper kiman bi dikhi ase na. Etu dumper kiman bi dikhi ase, sob bhalu gari ase de. Manja pra aha khan la na. To takhan ahi kena yate pra bikai. To location tu etu ase, 7 Mile. 7 Mile la Naithu Resort na punchi kena. Etu ase. Oh, hawa tu moja ase. Hawa tu moja ase, sabi to. Iman bhal. Moi rasta la beach te bohi ase. Aru etu ase bhalu. Apni khan pasand lage koile to ahi kena lobi bhalu. Bhalu, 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 bhalu. Send, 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 send. Dunia, poisa bishi thaka manu khan ahi kena bhalu lobi. Aru etu bi ekta driver ase. Bacha nishina dikhi ase, hoile bi bacha nohoi, driver, dangor driver ase. Etu tu tai la shadow tu eman chutu, gari tu eman dangor cholai sabi to. Smart bi smart ase. To, aji morning late utha la nam pra. Ismail bhai, good morning. Ismail bhai bi aise to. Bhai, bhai ase. Bhai, bhai. Aru bi ase, Prem bi ase. Ki kuri ase? Ki dikhai ho? Morning, morning jatra biya na kuribi ho. Chalo, let's start the day. Sam hoise, saman lobole, saman bi iman chutu sabi to. Aji to manu hi nai. To saman bi iman chutu ase. Manu ekdum nai ho. Rasta par kuribo hoile bi rasta bi par kuribo napare, guys, sabi to. Ekdum highway to bishi busy ase. Very, very, very busy highway. Busy, busy highway yaar. अपन को पार करना है, मेरा दुकान वहाँ है। चलो। एक दो, एक दो, एक दो, एक दो, एक दो, एक दो। Ekta bi asti nahe. Oh, polai jabo, polai, bhago, bhago, bhago. Chala, finally at my shop. Chalo, etia sabi manu khan pokora khai kena na, safa bi na kuri kena sabi na. Enika rakhi di ho, upai nai. Etia tu tahan khabo napari kena rakhi disho la. Kita? Kita hoise? Ha? Ki kurtasi? Ha? Ki kurtasi? Eta amar ekdin karne miya manu, Muslim manu hoise ami. Ha? Kita lage? Kita lage? Kita lage? Bye bye. Ami saman loi kena aise aru etia morning la tu khotom hoise, etia sam laga na gorom gorom chana ase, sabi to. Aru pokora gorom gorom ase, gorom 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 gorom, etia gorom pura kuri ase. Pokora piche te aru anda ase, etia 4 hoise, 4:30 hobole ase. To etia kuri sabo, bazar kinika hobo, etia cholibo na nai, manu ahibo na nai, sai sabo. Etu bechara moi ase. Isor morom pra tu chuliye ase. Tina tini hoile bi chuliye ase. Isor morom pra ase. Aru bhal pra cholo dibo mon. So that la bacha khan karne dukh kura tu sob kiba hobole le eman dukh kuri ase hoile bi kiman kiman kurile bi na ula ho jai ho bacha khan. Admission fee khan karne na eman na para ho jai. Ekdum olop mon dukh bi ase, hoile bi chalega. Zinda thaka tak tu ki ki hoile bi kuri kena try kuri kena bacha khan ke school pathabo. Bacha khan ke kiba kuribo, sabo bhal pra. Aru tahan karne tu enia kam kuri ase. Ena aru tahan ami khan la kotha nahunise koile tu etia realize hoi ki ami khan la baba ama khan kile ami khan ke bhal kotha koi thake, ena kuribi, ena kuribi koi thake. Ki tahan karne dukh, tahan nishina dukh nakuribo nimite ena kuri thake. Etia realize hoi ki bishi dukh ase ami khan ke bacha khan ke pali bole. Aru tahan la bi sabi etu la generation te ekdum dukh ase. To para tu try kuribo aru try kuri kena bacha khan ke palibo. Isor morom dhali kena aru apni khan la morom dhali kena de. To aru sabo etia moi la pokora paki jaise. Oi, chalo. Etu tu pakise. Pura hygienic manu ase de. Ami tu tel bi ekbar cholai ase koile nachalao jai. Hoile bi ekbar tel cholai le tin bar cholai thakile khotom hoi jai na tel tu. To ketiaba tu manu rush kuri na ahe. Ketiaba tu manu din bhar bi nahe. Enika ase. Aru dukandari tu enika ase. Up down, up down hi ase. Matlab ekdum kiba ready kuribo bi, sob ready kurina rakhi na sell kuribo naparile bi etu bi biya na. Etu pra to etia anda laga turn, anda boil kuribo. Chalo. Aru pichete aru ki hobo bazar, pichete apni khan ke dikhabo kinika hobo. Last tak bikabo paribo na nai, sai sabo de. Last fight. Na sabi to ami la pokora to pura khotom hoise rati bar to. Aru anda olop bachi kena ase. Etia 7 baji ase, hoi jabo. Chana bi olop to bachi kena ase. Chalo. Hoise. Ami la chukri ba olop sai dia ase. Aru moi ja ase walk. Walk 7 mile ase na. Berai berai kena walk te ja ase. Moi la maiki moi la piche piche ahi ase. Tai moi ke khedabo napare hoile bi. Ahi kena olop dukan saman lobole 7 mile punchise. 7 mile punchi kena aise. Ami la dukan pra loi kena punchi kena aise aru saman loi kena walk walk kuri kena jabole ase. Tahan bi bon kuribole ase. Hore moi rukhibo kaba olop rukhai di ase. Aru etia sas bi khotom hoi ase. Posina bi olop ulai ase. To ena kuri kena etia ulai jabo. Saman pack kuri loise, moi laga saman. Etu duita ase. Etu hat pra loi jabo. Chalo. To guys, etia bishi rati hoise, moi saman khan bi sob dhali dise. Aru moi dukan te guma ase. Manu aji rati toh dukan te gumabo ghor te najabo. Bhat sat bi khai loise. Ketiaba toh dukan te gumai jai moi na. Ki karne ase koile toh chor khan bishi ahe ketiaba toh na. Toh etu para weekly two times na, in a week dui bar nahole tin bar toh eni ghumai. Toh aji toh ghumabole la din ase. Aro sabo. Aro hoile bi ghumai ase koile toh manu awaz, gari la awaz, manu la awaz bishi thake na. Ena ase. Aro koa nishina, moi la pokora bi khotom hoise. And anda bi khotom hoise. Chana olop bachise. Hoilebi etu tu bacha khan loi jabo. Etu bishi rati hoise, tahan fridge te rakhi dibo, kali morning fry kurina khai dibo, bhat logote na, sabji logote milai na khai dibo. Toh enika ase aji la vlog tu. Iman taki ase. To apni khan pasand lagise koile like kuri dibi, share kuri dibi, subscribe kuri dibi de. Morom para subscribe kuri dibi de. This year tu bishi hope kuri ase apni khan ke de. To sa manu khan sob ke thank you and good night, love you all.